Dulu dia ikut sama orang tua, mukat-mukat begitu, cari rotan, mencari ikan ini kadang-kadang ada, kadang-kadang tiada. Kinabatangan pun sekarang ikan pun susah. Jadi yang macam kami nih dulu nelayan sudah terjejas lah. Selain dari aku nelayan tuh itulah saya pergi membela, saya cari kehidupan saya kan. Jadi kalau membela pun saya pun dilarang dengan kayu hanyut. Macam mana saya cara mau hidup? Habis sekarang ini pun payah mau cari kerja. Definisi kayu hanyut ini adalah kayu-kayu yang terhasil daripada hakisan dan hanyut ke hilir. Begitu juga dengan kayu tumbangan kawasan-kawasan lesen yang mungkin terhanyut akibat banjir dan berada di sungai untuk beberapa lama, kemudian dia dijumpai oleh penduduk kampung. Oke, jadi di peringkat ini kebanyakan yang kami selalu nampaklah kayu-kayu yang diproses ataupun digesek lah dalam istilah kampung nih adalah kayu-kayu lama yang kurang sudah dia punya nilai pasaran lah, dan mereka memproses kayu-kayu ini dijadikan beruti dan juga papan. Saya ini tukang belah, saya tidak pernah menumbang di hutan simpan kah, hutan di mana-mana. Adakah satu kesalahan kami memungut yang kayu hanyut, kami belah untuk jual kepada orang, itu yang kami punya pencarian cari makan harian. Dari segi perundangan memang ada kesalahan karena ya bertentangan dengan Section 30-1-J, yaitu memiliki kayu tanpa cukai. Pada masa sekarang ini Jabatan Hutan tidak pernah memaklumkan enigmen tersebut kepada masyarakat. Selain daripada mereka bila ada penggisik kayu ini yang mereka jumpa di tepi-tepi sungai, baru memaklumkan yang menggisik kayu itu tidak boleh. Kita pernah panggil satu ketika dulu dan memberikan penjelasan bagaimana kesalahan itu berlaku sekiranya pemilikan kayu tanpa cukai dan juga memproses kayu tanpa cukai ini, dan apa tindakan yang boleh dikenakan kepada mereka. Tetapi ya mungkin itu belum cukup untuk memberikan kepahaman kepada mereka. Ini salah satu mungkin kekurangan penyampaian maklumat daripada Jabatan Hutan kepada masyarakat. Undang-undang itu sebenarnya mudah, tetapi bila dia tidak sampai kepada masyarakat, masyarakat tidak tahu macam mana akta itu boleh mereka gunakan. Jadi saya rasa Jabatan Hutan harus membuat lebih banyak pendidikan dalam sekitar, contohnya yang berkenaan dengan undang-undang Jabatan Hutan. Bagi masyarakat yang tidak berkemampuan, penggisik kayu ini adalah tempat mereka mendapatkan sumber kayu. Andai kata ini itu dikuatkuasakan bagi pengguna kayu, mereka akan menambah kos, dan kemungkinan pengguna yang memerlukan kayu-kayu ini tidak mampu. Kalau kerajaan mungkin ada cukai ambil dengan kami, apa yang keuntungan dengan orang kampung? Sedang pun orang kampung dia tidak menguatkan keuntungan sampai berjuta-juta, beribu-ribu, tidak. Paling pun dalam sekitar ratus-ratus, macam 400-500 begitu. Tapi kalau kerajaan mau ambil dengan kami cukai, dalam pikiran saya mungkin saya pun tidak ngam lah. Sekiranya kita memberikan kelonggaran, salah guna akan berlaku, saya percaya itu. Oke, saya yakin itu akan berlaku, dan kita tidak akan kompromi dengan perkara-perkara yang begitu. Kalau dia digunakan untuk keperluan harian masyarakat, untuk membaiki rumah mereka, membina rumah, membuat perahu, saya rasa itu memang tidak perlu dikenakan cukai. Tapi kalau mereka membelah kayu itu untuk dijual, ini mendorong kepada aktiviti pembalakan. Saya rasa ia patut dikenakan cukai, tetapi bukanlah satu bentuk cukai yang besar. Tapi yang ini mungkin pihak Jabatan Hutan harus mengkaji semula berapakah yang harus dikenakan untuk jadi syarat kepada pembelah lah, untuk menyekat mereka supaya tidak terdorong memberanikan diri masuk ke dalam hutan simpan. Sekiranya
ada pihak yang menjumpai kayu hanyut, datanglah berjumpa kami dan memohonlah untuk memproses permit yang boleh dikeluarkan lah untuk tujuan ini. Walau macam mana pun kami yang pembalap-pembalap ini, walaupun sudah dibuatkan, dilarangkan begitu, tidak ada kerja lain kami paksa kami buat juga lah. Ya, kami minta anulah sama dorang, minta pertimbangan dan minta kasihan merayu sama dorang lah. Saya rasa undang-undang harus ada. Sebab kalau kita tanpa undang-undang susah kita mengawal sesuatu aktiviti yang akan berlaku lah. Tetapi undang-undang itu mestilah memenuhi keperluan di antara dua pihak lah. Dia tidak berat kepada jabatan hutan dan dia tidak berat kepada masyarakat lah.